rumah panjai kitai. Tabi bala mayuh kitai betemu baru ba cherita empulu kitai ke sekali tu. Kita akan ninga ke iya ba tusun ti ke 117. Ngagai nya alai ngagai semua kita ke amat rindu endar ke program Pengingat Tuai tu. Aku beterima kasih besai-besai ngagai kita laban kita enda mudah leju ninga ke program tu. Nya alai minggu tu kita mindah nginsit ke ujung agi lalu ninga ke tampung iya berengkah ari Aki Ugan iya ke nyu datai ba bilik iya empu udah bekau iya ke dasuh lansam Surei Ubau mulai kediri dulu ke rumah ke mai ikan iya ke ulih bubu iya dalam raga ba penai deh tadi. Aaa nyu datai kenu iya da rumah udah ugan ke meda lalu magi ikan nya enggau ubau lalu pia mega enggau sida lansam. Datai ba ruai neging iya lalu ka nukang ke pintu ka tama ke bilik. Agi ke kinding nyandik tudah enda raga iya. Nyadi maya nya tadi ngibung lalu pansut ari bilik ka pansut ke ruai. Udah bekau seduai iya ugan ke uhh betemu din tadi ukai enda nibung tu enggau Pulai ari tanah nyin tadi deh. Iya tu bedau nemu penatai lansam seduai ubau ke bendar laban iya nya dulu pulai. Ka madah ke orang derumah pia ku iya. Jalai da nya tadi dia deh ugan tu laban ne ensam tu ka sama mega minta bagi ke ikan iya ke ulih iya uhh dah tepu ugan tu dalam raga iya dia deh ugan tu ngayung nya ngagai bilik sa nibung. Nya alai maya nya nibung tu ke pansut ari bilik ka pansut keruai. Seduai lalu besatup ba mua pintu dia sama tekenyit seduai iya betuntung dia. Tudah ugan mimit agi nyau ka duduk rebah ba mua pintu kena seging pintu ke ditukang ke nibung ari bilik. Apu deh ake pia ku nibung tudah ugan bedau nyaut ukai agi kesal kini nyau ka rebah te duduk ba mua pintu nya tadi. Nya mikan ke dalam uhh raga iya nya tadi. Nya labuh ari bau iya ikan nya lalu pansut ari mua raga iya peda nya betegaring ba mua pintu dia. Nibung lalu ugai guai ngangkat ke tudah ake ugan. Deh bang anak meda iya tadi tan nukang penukang pintu ji peda dulu utai pia ke tudah berdai nganu laki iya. Laban meh nya berdai tu bisi bediri semak mua pintu dia. Lalu meda tudah ugan ke nyau teduduk nya tadi. Ni dah ku nemu aki ke tama ke bilik ukai nya da peda. Pia ku nibung iya lalu beguai-guai ngumpul ikan ke labuh pansut ari raga nya tadi. Ooh kasih tudah aki pia ku tudah berdai. Enda pedih aki. Ku iya ga sambil murus-murus lengan enggau tubuh ake ugan. Enda uchu, ku tudah tuai taja gamal iya bisi endar kesal da peda. Dini deh bulih ikan da ake? Ku Berdai nanya iya. Eeh ulih tudah enda bubu aku ba Sungai Tepus seberai penaik kitai dia. Ninga Igat Lansam seruai Igat Ubau minta bagi. Bagi aku ga pia mayuh maya uchu. Bukai nya lah empa ku siku. Nya tilan enggau bawang dua iku nya pinta uchu Ubau. Sama ka ngajung nya mah aku tu tadi uchu. Pia ku Ugan nai dini dia betemu enggau unggal Lansam seruai unggal Ubau da ake ku Nibong nanya iya. Ndai benung dep nai dia seduai iya mai babi belang enggau makup. Nadai utai nya ngemesai-mesai nya uchu. Nyu kumbai aku antu seduai iya meda seduai ke ngesan babi enggau makup nya tadi. Benung aku nya masu luas muai miang iya. Dinga aku utai tak meredup ba kerangan penai dia enda jauh ari aku. Nyau ka tedadang luput aku tu meda seduai iya ke ngempas ke babi enggau makup nya. Ku tudah ugan weh becherita madah ke nibung. Hah pesan seduai segala gala pia ake ku nibung nuku ke nya agi ugan. Au uchu mali aku bula ke dik tak mata aku empu terang-terang meda nya deh. Sayau orang bukai nadai da penai tadi uchu. Ti orang nya bisi dia meda meh sida iya. Ku Uban ninga berita nya munyi nya. Dia nibung tu bisi ga ti arap bisi ga nya enda arap. Kebuah pia laban iya udah meda babi enggau makup nya dah lebuh iya ke ba apan ba ulu Sungai Biru nya tadi. Ti nitihka pematut iya. Anang ke ulih san utai ngemesai babi ngelemakup nya. Tak dekaling dua iku mensia pan penapat ina meh mai nya. Ku ati nibung nya. Lalu siti agi utai ke ngasuh iya irau laban aki ugan madah ke lansam serai ubau mai babi ngemakup nya tadi san seduai iya ukai diperanyut ka seduai iya ngili ai. Ka ari ulu Sungai Biru nya tadi. Penatai seduai iya ba penai sida dia pen jampat endar ka. Ti nitih ke iya enti babi enggau rusa nya dep peranyut ka seduai iya ari ai da bedau meh seduai datai ba penai maya nya. Ku runding ibung abis iya maya nya jam seduai iya baru ngili ke Sungai Engkaras. Au nya udah ninga utai ke retusi aki menang ugan nya tadi, dia nibung pan lalu deka ngabas pengamat utai nya. Balik ai ke setak ulu dia ai peda ke ujan benung dedayau deruai. Iya lalu ngangau ke ujan. Oh enggau ujan, nama pengawa deh dia enggau? Pia deh ko nibung. Nadai iya baru pulai ari temuda. Kami datas dian tadi ngabas empasa kami ninga indai seduai apai madah ka empesa kami nyu tawas laban babi ku ujan nyaut. Bah nama utai dengah pia ku ujan eeh ka mai dek nurun ka penai kian aku diatu ku nibung apo nama utai nyada ku ujan ga laban tudah tuai kelalu enda nemu utai ulu ili. Bisi meh ke ba aku mai aram meh. Ku nibung ka majak mai uhh ujan nya tadi. Udah nya tadi seduai perlu sama beguai-guai nurun ka penai deka ngabas utai ka ulih lansam seduai ubau ku aki ugan nya tadi. Datai seduai ba penai din dia seduai meda lansam seduai ubau agi dedugau duduk ba batu ba kerangan penai sida nya. Lalu ba mua seduai iya siku babi belang enggau siku makup tauka jugam. Endang tak gegaring dia. Amat tak tekenyit nibung seruai ujan meda babi enggau makup iya ke gegaring ba kenangan penai sida nya tadi. Lama nibung seruai ujan enda memunyi. Semadi lebuh ubau merening ngagai tebing penai dia iya peda ke ujan seruai nibung. Tadi. Nyu datai dia. Ooh lalu meh lalu lalu tu lalu kitu enggau kendai unggal lansam tu. Ngintu tudah anak utai ke ulih kenduai din ba ulu sungai biru din tadi. Pia ku ubau ka bebuya nundi ni ibung. Taja iya endang nemu. Pengawa seduai Lansam ke bulih babi enggau makup nya tadi. Nyadi lebuh ke berandau nya dia nibung tu tadi ngaga diri enda nemu enda nemu Lansam seduai Ubau ke bulih babi enggau makup nya. Udah nya utai nya tadi deh sigi enda dicherita ke iya ngagai orang bukai. Ngagai ujan nya tadi pen Nadai mega iya madah taja iya nya mai ujan nya nurun ngagai penai. Ni kitai serumah nunggal bisi din magang asuh nurun meh kai kitu keh ku tudah bau bejaku ngai kari te lagi nyu laun ga ti enda dintu kitai ditu pia ku iya. Au amat ga neh bisi orang pelaba aku ka udah mayuh kitai serumah tu datai pulai turun ari tanah. Jadi enggau ujan leh nesau kitai sekayu rumah asuh nurun magang uhh kai kitu keh bebai ka perengka dikena kitai ngintu babi enggau makup tu. Tiap bilik neh bai magang nurun. Pia ku nibung madah ku ujan. Tudah ujan pun enda betangguh agi sigi enda beleman dasuh orang pia pan lalu beguai-guai pulai ke rumah. Nesau semua sida serumah enggau ngintu babi enggau makup iya ke ulih lansam seduai ubau nya tadi. Haa kira setengah jam meh udah ujan ke bepadah tesau nya tadi peda kenu ada beterus kenu sida serumah nurun ke ai deka enggau ngintu babi enggau makup nya tadi. Nyentuk ke mensan enggau empati ba setak Ili din pan nurun ga seruai menyadi nya. Nyadi tudah tuba enda enggau madah kediri nadai hari ku iya. Ati iya bisi meka enggau tang meh laban ke nadai orang ngadu ka pengawa ke deka nama nya dintu tauka kereja sida iya malam nya negi ba bilik iya deh. Nya alai iya minta diri enda enggau. Ndai asuh asuh dum nibung ah. Nganjung ungkup kami sebilik ngagai aku tu. Nadai hari tu pia aku tuba madah ke ujan. Au maya negi ke madah ke ungal nibung ka ke ujan. Peda kenu mensia ba rumah negi ukai mai mayuh ba kerangan dian tadi enggau ngintu babi ngerusak nya. Nya meh sida amat tak enda memunyi siku temati kutu ninga cherita lansam ngubau iya ke bulih babi. Enggau makup nya ba pan ba ulu Sungai Biru din. Au. Siti utai ke nyelai iya nya nadai siku sida nanya baka ni seduai nya mai babi enggau rusa nya datai derumah. Irau sigi bisi pengirau mati sida iya laban ku runding sida iya tadi. Tak kering baka ni kati pan seduai nya sigi enda tebai ke babi nya ti nadai utai nulung. Taja pia, semua sida tak baka kagu magang deh. Nyentuk kaki ugan pen sama jenuh nadai nyebut utai. Ari pemayuh sida ke dia tadi semina labuk aja ka buya-buya bisi nemu utai ke nyelai bisi nyadi. Lebuh iya ke meda babi enggau makup nya tadi, dia iya meda taring babi sepiak tak nadai. Iya ke muak ari sepiak baka ke baru deka tumbuh peda iya. Tilik-tilik iya nadai ga bekau taring nya ari sepiak. Tak baka ke rabang rang babi nya ari atas peda iya. Pia ga lebuh iya meda makup sama baka babi nya tadi. Ngi makup kedua-dua ngeli tauka taring iya sama nadai. Sama rabang ka. Tang taja iya pia rabang bekau ngeli nya tadi nadai ayan. Reti nya ti kitai beratika makup nya tadi. Nadai taring. Nya ku iya. Ai jelu dua iku tu zaman nadai taring agi. Pia ku ati labuk weh. Iya tu endang terang endar meda penyelai utai nya laban iya ke enggau sida iya muntas babi enggau makup nya dai din. Benung orang ke muntas. Makup nya tadi dia Ubau agi tingat ke jaku Bungai Nuing ngasuh iya meresa utai dalam perut Makup nya. Ti bisi utai nyelai peda indi ambi jampat ka nya enggai ke ambi orang bukai. Pia ku Bungai Nuing tu madah ke iya tadi dah din ba ulu Sungai Biru lebuh seduai ke nganyut ke babi enggau Makup nya ari ai din tadi. Iya lalu mansang beguai-guai ngagai sida ke muntas perut makup nya tadi. Datai iya dia, iya lalu ngama utai ke dalam perut makup nya. Orang enda ke ngerara iya laban makup nya ke ulih iya deh. Kepuas jari iya ke ngerinau tauka ngama utai ba perut makup nya, dia iya tak sai ke tepegai ke utai tak kering asai batu. Angkat ke mimit peda iya tak empedu makup nya nyadi batu. Iya pun lalu ngentun batu empedu makup nya tadi. Kena beleman iya ngentun nya laban iya ke udah kering dah. Batu empedu nya lalu digenggam iya lalu dibai iya ke bukai. Bala sida ke meruti makup dia tadi nyengkaum labuk tadi. Nadai tentu beratika pengawa ubau iya ke ngambi empedu makup nya tadi ke endang udah nyadi batu. Nyadi lansam seduai ubau enda dasuh orang gawa laban seduai iya ke bulih babi enggau makup nya. Nya alai tadi meh seduai tadi duduk begulai enggau sida tuai-tuai ba tebing ai nya. Nyengkaum aki ugan ngemata ke sida bukai ke benung kiruh bebela ke babi enggau makup nya tadi. Ukai nya mimit ga sida serumah ke rumpas ne. Nya meh kenu ku cherita babi enggau makup nya pia ke empa tunu meh nya ba tebing ai dia. Nyadi perut iya dipansuh sida lalu dempa sida dia magang. Anak mit enggau sida ke enda indu nya baka semut bepakai ke tunu babi. Pansuh iya enggau tunu makup pia ga sama digasak ke mensia. Sigi nadai betagang alah nyawa nyunggai. Tak nadai ga mesa ga empa sida sebala nya tadi ku jerita. Alu bedau rawak utai nya. Au ti baka kitai nebas babas laban babi nya ka amat besai penapat. Nya alai tak nadai berupai bekau empa mensia. Ti nadai mesa ga utai ke empa sida ida tadi. Udah nya Makup nya tadi tauka jugam nya baka nya ga. Bisi menua tiga iku sida ba rumah neging nya tadi enda tau makai makup tauka enda tau makai jugam. Laban nya endang sigi penti pemali asal sida iya ari aki ini sida iya munya. Nyau kepuas sida ke ngintu babi enggau makup nya tadi dia lansam lalu nelai nibung. Ngasuh iya ngungkup ke sida apai iya mayuh agi. Pia ga atau babi magi sida mimit laban iya anang nemu empulu enggau indai iya sigi ka makai atau babi. Aaa udah sida iya tembu ngintu babi ba pendai ne tadi dia sida iya lalu mai lempang babi enggau makup nya pulai ke rumah. Babi enggau makup nya lalu ditugong sida ba tanju neging enggau ubau laban ne tanju sida ke sama berimbai. Babi enggau makup nya pen lalu ditetak orang udah nya lalu dibagi sekayu rumah. Nyadi iya ke ungkup tuba enggau sida sebilik lalu danjung nibung ngagai apai iya ke setak ti. Nama deh gaga mun tudah empulu weh berupai endar. Mua iya entari mua tudah tuai tampak tuchum endar lebuh iya ninga lansam ke bulih babi nadai enda utai ngemesai-mesai nya tusi nibung. uhh Pemulai nibung ke nganjung babi nya tadi tuba lalu begui-guai ngambi ruas ka kena iya mansuh babi enggau makup iya ke dungkup sida sebilik. Ungkup sida iya sigi mayuh da bagi sida serumah. Laban nemu iya nya tadi ka bisi pengawa meh nya nibung tu nemu. Lansam enda ibuh enda sigi nemu. Udah tembu pengawa sida ke ngintu babi enggau makup nya tadi ari penyumbas iya ga kira ka pukul lima pia meh nyuka munyi ngingit lemai. Au dia deh Lansam lalu mai sida neging sebilik ubau enggau labuk tu tadi berandau da bilik. Udah sida ke serumpu makai lemai nya tadi. Udah semua sida ke deka ngau ke datai magang dia Lansam lalu bejaku. Aku tu pia gaya tuai rumah ibu aya labuk enggau unggal ubai enggau ubau semua kitai ke dibilik tu meh terubah tu. Aku tak baka ke empegal dinga kita laban engka bisi kita nya bedau nemu utai ke deka aku sebut tu agi. Pia ku tudah Lansam ngepun ke jaku iya. Ninga jaku Lansam nya tadi sida bukai kelimpah ari nibung endang enda nemu utai ke ka disebut iya nya nibung nemu laban ke udah dipadah ke Bungai Nuing dulu agi ari nya. Taja pia iya ngaga diri baka kena nemu utai nya nya iya. Sebedau Lansam bejaku ke ujung agi dia ubau dulu nyelepak. Apo bisi endar utai tu unggal. Padah ke dia meh. Anang aja dek madah kediri ka pulai ngagai menua dek kin. Tadi pulai enda nyamai penapat kami tinggal ke dek. Lebih agi kenuai unggal nibung. Pia ku tudah ubau gawai. Nya jaku ubau nya tadi tudah lansam lalu tuchum merening iya. Ti tekai nang lampat jaku orang bejaku. Uji dinga dulu jaku orang ni anang ke nitih ke penyega dek jenuh ni. Pia ku bini iya mengan tadi nekop laki iya. Enda aku nya ngala ngelampat jaku iya deh. Bukai nya bula. Enda nyamai kami tu. Deh tinggal ke iya pulai ila. Sigi amat silu ilu kami lebih agi baka aku empu. Tang baru bulih utai kenuai iya begulai enggau pangan diri nyau ka pulai ga iya. Pia ku tudah ubau. Amat te nyau ka meribi iya mua tudah tuai. Laban ku ati iya din utai ke ka disebut uhh lansam nya tadi endang ka madah diri pulai, pulai ngagai menua iya empu. Ke nya ku sagam ati ubau tuai. Bedau enggau bedau ku madah kediri ka pulai. Kadan agi lama agi aku ditu deh. Pia ku lansam ninga lansam madah kediri agi lama di menua sida dia. Nya baru tudah ubau lalu tuchum besai weh. Haa pia mengal bayak meh nya. Uji tak bini ditu nengah ngambi kelalu nyadi kami menua tu. Enda deh pulai agi. Ku ubau ga nyadi orang bukai ke dia sama ketawa magang ninga jaku ubau nya tadi. Au nya maku tu ku enggai enda madah kita lemai tu. Ka nampil kita ditu maku tu aya ke bendar pia ku tudah lansam ninga nya baru ubau tu lalu gaga amat iya semuti kena engkakah ketawa besai. Nai sapa indu ke bidik lansik nya indu betuah belimpah nya nengah. Ku Bau ga. Ya tu ka bendar amat tadi. Enda nemu utai nya nya tudah tuai. Iya nadai kala ninga orang betusi kelansam tu udah suah ngayap ngagai empulu. Bisi mengga nya kebuah aku ke ngangau ke kita nya datai kitu ke laban aku tu nadai tubuh nadai ensia. Siku orang datai ditu, aku lemai tu negi kira jam pemanah iya. Kitai udah bebela deka mai kita enggau aku nentu nuku ke indu tu. Nanya minta indu tu ke bini aku enti iya setuju enti iya ka ketawing aku. Pia ku Lansam. Aaa sida sebuat ne sama perening pangan diri. Semina nibung enda kekebut, enda beringgut. Tang. Semina tuchum aja laban iya nemu semua utai nya. Nampung jaku nya dia Lansam lalu nguing agi ibu iya sulah bini tuai rumah neging. Entuai indu nibung. Nya alai ku iya tadi lebih bejaku ngagai sulah nyadi tu pia agi ibu. Nuan meh dinyau aku nyadi ke indai aku. Lalu pia mega baka aya tai rumah nyadi ke apai aku. Mansang ke setak ili kian kitai mai raga ngutai ke diguna kena orang nanya indu pia ku Lansam weh. Semua kita bukai sama enggau magang agi. Tang ke batang iya sigi aya enggau ibu tu meh nyadi ketuai kitai ngari ke aku. Ku iya ninga nya dia sulah seduai laki sama merening pangan diri sama tuchum ga seduai iya. Engka tu sama tekenyit meh seduai tadi ninga utai ke dipadah ke Lansam nya deh. Taja pan terubah iya gaya seduai iya baka ke deka lembau-lembau tang udah nya nyau ari ansak sida bukai baka tudah labuk. Kena tuga nama nya tunggal negeri empu dia seduai melaki bini udah nya penyu setuju neh. Nama deh nyau gaga meh sida ninga lansam tu madah kediri deka nanya empulu ke bini iya. Aaa nya baru iya unggal nya baru aku nya tak naka pengerindu rindu aku udah nemu berita tu. Amat betuah kami ditu unggal. Bulih peredah enda ningkuh. Amat untung kami ditu unggal bulih beliung enda ngambuh. Lebih agi kenai unggal nibung. Tu baru iya ila unggal nyadi pengawa kitai tiga tu ila. Pia ku tudah bau bejaku. Bah ni tuak kitai bo lapa enda bantai tuak nyaus nyawa tu ah. Pia ku tudah ubau ai. Pia ke kitai tu nya udah bela gaga magang ninga berita ke pemadu manah ari Unggal Lansam nya tadi. Enda patut nyawa tu enda dengkurah ninga berita nya. Pia ku Bau ai. Nya meh tudah mengan tadi ninga laki iya nya ngasuh indai berdai nya mantai ketuai amat tu nyau lelintu mata iya tadi pak pengidan ati iya ninga Bau nya tadi. Tau bau ti enda kala beduli jaku iya dinga kita selama tu ari pun cerita tu. Bukai nya lah anu iya ubau nya lalu ubau tu nya tadi orang ke pengerah amat uhh ka meh betundi. Amat nyadi indai endo jugau amat enda mantai kai aus kami tu. Ku tuai rumah ke bejaku sambil merening ngagai bini iya. Aaa udah nya tudah surah penyungkakah diri ketawa menati kediri tadi nyau lali enda ingat ngawa ai tuai. Udah nya iya palung ka. Ken nadai tuak sida nyangka nya dia. Bisi tajau ke empat mung lima igi ku jerita. Yang kadang sigi semampai penuh belama jamah tuak iya. Akai neh naka ti nyamai nuai rindu ngirup baru kechup-kechup ku deh. Ya engka tu dulu kitai au ba tusun ti ka kali tu udah tu nya iya nya tusun ka 117 kitai ninga baka ni ku gaya sida ke mansang ngagai start ili kin. Ka nanya empulu tu ka bini Lansam. Uhh. Lansam tu nginyau neging seduai bini iya nyadi ka apai enggau indai iya lemai nya. Iya nyadi nya meh sida ke indu da agi kelia ti orang nya nanya indu endang sigi sida ke indu nya nyadi sintung neh. Nya ku iya au ku cherita nya. Naka tu dulu kitai begulai au. Nganti kitai ke mindah ngagai tusun 118. Mupuk aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ke busung langah gunung enda. bisi tuna bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka uchu Damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kita ai ninga ke pengingat tuai Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka berjuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tinduk bepanggal ke pengingat laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Oh, Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka uchu Damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai ai ninga ke pengingat tuai Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka berjuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau. Ruai Rumah Panjai Kita.